BJP aparty kali pulote bangso a-scheme ke pipon thekthe. Jokle klem dam pam sitame lake ruling lo pulote lake ruling atum si longchot. Keduk le longle aphan luchok pusta kejoksi kopine a-APHLC to a-Congress pulote lake laso scheme longlelo lake. Guarantee le. Uta jo, la chairman masi dak do nangdodun klunglo. Lapu ke Ronghidi pensi nangdodun klunglo, labang ta lusini kangchap loklo. Lahai atum ke computer operator loklo. Hala Rong Karbi a-PSO president lo, ex secretary lo. Labang ke Nokterang a-in charge lo. Lasi nelitum pini ke dak ke BJP aphan kachinghon arat ansi kam klemchot. Lapen ke dak ke angsong ta ruling ke BJP pinak masi nelitum ke akhei kaprek aphan lake party kaprek aphan ke lake padai padai ta pilongle. Pirang ta pipe. Pirang ta pipe lake. Pini nangliphan bikhekkoi karjuponji alamthe ke lapen lo je BJP atum Orunodoi apoisa aphuthak long keduk le longle aphan luchok sitame BJP aphan vote pipe pute, Orunodoi tangka pipon thekthe pu labangso aphuthak nangli pilo kepuji Duarbagori nangli amei phu pen. Nangli to, pen. Kardom, nangliphan ta. Laso alam aphuthak abang ke nelitum Duarbagori APHLC puchot kalilo, Karbi Anglong along APHLC do-an atum sitame kipudunji ke lalo he. Je keduk le longle aphan luchok sitame BJP aphan vote jokje pute ajat a-facility ta pipon thekthedetpo pu kaningje abang ke lake agyan kavenei, ba kematha kethekthenei abangsi kaningje chotji. Pini oso atum sitame, oso rong ro kejui atum sitame, osomar atum sitame laso alam ningjeje. Ba score hem dunde pin dun sitame laso alam ke ningjeje. Tebonta pini BJP atum a-worker atum lason keningje. Ba BJP along MAC keman ta, kemandun Hersing Rongphar atum lason keningje ke lake a-ot amat ta kali. Lasi neli puji abang ke lalo, kedamtang an a-political party atum ta lason ningje abang avela. ASDC ahut pusitame alam ke ningje ponpe le, ningje ponpe. Ba Congress ahut ta ningje ponpe. La-anchot kali, non kikhi bom. Bang akhei MAC tangho, EM tangho pu atum sitame BJP aphan vote jokje te facility nangpi ponpe pu abang ke, bang akhei abang ningje thu thela. Sitame ili Karbi atum amonit atum abangsi laso alam keningje. Je BJP aphan vote jokje pute keduk le longle aphan luchok pusitame rap re lapen ko kerap pajir ponpe vel facility pipon thekthelo pu kaningje ke. Lake ladak pen masi methang BJP atum si a-ot atur chepaklangpo. Je netum ke Karbi akhei abang kachinghon ave. Lapen khei longri aphan kecherai kom ave. Netum methang methang apok anta chok pu ajat si alangtum matha chematha ponlo. Sitame alanglitum kematha nangji ke lalo. Pini hala Hersing Rongphar punon ba BJP team Karbi Anglong atum do-an MP MLA pen danglok atum sitame pini kechematha nangji ke lalo. Alanglitum keduk kelak akhi adat pensi alanglitum pini arleng kethe keman pule pu ta chok. Kopilo pute akhi adat mane keduk kelak atum kepidun pute hala ador keso nei a-vote kepidun henlo. Lake tangka maha kerapdun anta soselo. Pini rat atum jongsi vote jokje pahai he pusonte alangliphan la arleng kethe kemanji alangli mandun un-e. Sitame keduk kelak rat atum abang vote joklo pahailo. Sitame ladak ke alanglitum mei meeting along ta ningje ponve. Karbi Anglong CEM ta ningje. Je ladak ke khei dhorom chipu nangnelo, party alam chipu nangnelo, Karbi te Karbi pusi chipu pu pon, mei meeting along keningje pon. Sitame non ateng pute alanglitum ko-anlo de mei meeting along lam keningje pen alanglitum alam keningje, laso alam abang ke alanglitum abang ke chepapengpedet. Ba alanglitum ke kepachobei ason pamandet. Lasi dak pen chininoi, pini BJP along klemdunvek, klemdunvek atum sitame non nangkechirui saidelo. Je BJP atum keklem kedam kechokche thekdun longsi non abang ke ongdung BJP along keklemdun atum abang ke amethang methang a party che-o pen non kevangji atum si chesik dingdanglo. Lasi non ateng le pute, ilitum langdam ma, Karbi atum sakori pu alam helovinglo, contract pu alam helovinglo. Facility pine school tangho, medical tangho, lahai kelongdunji ke ilitum helovinglo, si kechelang ahem tangho, lang kejun aphan tangho, tovar me tangho, pu abangke helopik alamlo, labangke development amat klem thekthe athema aso asa, aso asa akam, non Orunodoi, Orunodoi ke alakam, et abangke hemepi jangrepi atum aphansi, hemepi atum aphan kipi a-scheme ta ongte. Ba keduk ningve anta, ningve ningdam ta an chomu ave, hajira kangdat atum kecholong thekthe, ari tikok, akeng tikok. Tan ongte lahai atum aphan a-scheme, amek kave ano kangthong lahai atum aphan a-scheme. Handicap scheme pule pute setame hingno ne, laso Orunodoi ke. Apoisa ta ke-ong doi ta kali. 250. La-anvet apoisa anta alanglitum Karbi akhei aphan social media along pachitak seset, chipaklang seset, lahai scheme ta piponpe boge. Lake hemepi atum a-scheme anta kechothidun pule ilitum pu jongdunde ta hingno ne. Lasi lahai Orunodoi ke okor BJP keklem atumsi longchot nangji pu kali. Lake do-an ilitum la keduk kelak atum aphan an abangke kipiponji keplek keplak ke avelo ladak ke. Ilitum Karbi det pu alam ta lelo lake. Bang akhei setame nanglongdunpo. Setame non abangke ili Karbi atum ke bang akhei aphan ke plak bing apon ahe. Okor la Arleng hian atum aphansi cheplak ponchot. Lasi ladak pen ilitum chininon. BJP along aning kethedun atum, non anta aning kethe atum. Pini arni ta BJP aphan aning kekroi thip atum. Hemprek alam kethan, longri longpat alam kethan, kechingthur amo alam kethan. Lahai ke ilitum ke lam aphe-e pule jongdun nangpo. Lasi Hemprek kevanji heloving alamlo, development akam keklemji heloving alamlo. La Orunodoi anta kipi anta alangtum aning keho set pute, konat Hemprek si Karbi arat aphan kevanpi theklang. Konatsi ahoi adui ne kevan, kecherai theklang. Konatsi development akam ne keklem theklang. Lasi la BJP along ta aning keter ter atum, aning keho keho, bang aphan kelang un-e, bang aphan kechingthur kelang un-e. Lason amonit atumsi pini dodun chotlo. Kematha mesen atum an ke nangchiroi bomlo non ta. Lasi laso aning keho abang ke BJP along ke chepaprei un thekthelo. Athema hala keja pu a-leader atum pen masi lason kematha ot adur dokok ajoine si pini arni anta la worker atum ba la local a-leader atum punon an setame sob hala Team Karbi Anglong keja atum alongsi charlidun ronglo. Lasi nelitum kejongdunji abang ke lolo, APHLC jongsi Karbi Anglong nangkechari longlo pute, nelitum ke Congress avelo, CPIML avelo, ASDC avelo, ang BJP avelo, angton pensi kipiponpo Karbi aphan an abang ke. Lasi lason alanglitum keningje ke chitherak vik nangji pen monit agyan ateng pen pute laso keningje abang ke alanglitum ke Karbi arat atum aphansi diya chohang nanglang. Je netum lason keningje bhurdetlo, apotsi nangmapdet pu alanglitum diya chohang vek nangji labang ke. Rat atum aphan, nelitum aphan abang di, rat atum aphansi diya chohang nangji. Lason keningje alanglitum a-ot adur, mo lam a-ot-e adurde alam keningje pon abang ke kevangji alang anta ningje ponpedet nangji. Lasi ilitum theklonglo kedam atang anta Orunodoi chot kalilo. Control asang kipi anta je ajo barota kipi puta dolo. Je ha BJP kali atum aphan an ke tip paberdun pamepo, sang pipedet. Ko-an an leno kehelo pen pavang pame pamepo. Areng angse pachevoijui, pachevoijui. Abek khali pachevoijui, pachevoijui puta dopiklo. Lasi sitame latum pini arni ta Karbi akhei aphan kachinghon puchojeng. But jir ta ave apotsi BJP along keklem kedam atum an abang ke non kevangji MLA pen abang ke nanglitum mathanon. Lason son ar kematha thekthe EM atum, a CEM atum, MP MLA atumsi lason Karbi Anglong kepachariji pu abang ke keduk atum ke ketia chingthur pon un-elo. La Orunodoi scheme anle kipiponji aning keho dokoklang pulote konatsi akaprek kaprek a-scheme ba thetan thetan, thedung thedung akeduk atum le konatsi kerap kelongdun lang ba kecholongdun thek lang. Ako pi ta pipelo. Lasi neli 26 nong Duarbagori APHLC pen ke lasi pachinidun chotlo, kardom.